بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala touzour pe dir dan Quran, من أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. من أراد الآخرة، ninport kisannla li oule, li dezir axirat, وسعى لها سعيها، e li fer zefor axirat. وهو مؤمن، e li ena iman, فأولئك كان سعيهم مشكورا، sa bannla, zot zefor pou et rekonpanse, pou et remersie. Dan sa ayat ki nou'nn site la, nou'nn tann lemo dezir, axirat avek zefor, e osi iman. من أراد الآخرة، ninport kisannla li dezir axirat. Axirat se kwa? Nou konn tre bien. Axirat se nou destinasion final. Sa dounia la, se enn plas tranzitwar sa. Nou an tranzit lor sa dounia la. Nou pe atann nou bis traverse pou nou rant ladan, pou nou al dan axirat. E axirat se enn destinasion final. Sa dounia la ki nou pe viv, nou ena pou kit li. Axirat, kan nou rantre, nou pou res ladan mem. Ninport ki plas ki nou gagne, li pou abada, li pou toultan. Li pou dire. والآخرة خير وأبقى، kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir. Axirat li meyer e li dirab. Selwi ki oule axirat, sa axirat ki pe vini la, nou le, nou pa le, nou krwar, nou pa krwar, nou ena pou al dan axirat. Pena sorti de la. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, selwi ki oule axirat. وسعى لها سعيها. E li fer zefor, ki zefor? So zefor. Ha isi refer a axirat. Savedir li fer zefor axirat mem. Pa nonpli li oule axirat, me li fer zefor zis dounia. وهو مؤمن، e enn kikenn ki ena iman. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فأولئك، sa bannla, كان سعيهم مشكورا، sa sa'i ki zot pe fer la, sa zefor la, مشكورا، zot pou et remersie. Savedir, an retour, ena kiksoz pou gagne. Ki nou pe aprann? Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou? Yer nou ti trouve ki insan pou gagn zefor ki li'nn fer. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، nou'nn trouve. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, li met sa verite la devan nou. E li pe montre nou deryer la ki kalite zefor bizin fer. E li pe montre nou ki, atansion, napa souzestim nou aksion lor sa dounia la. Kan li pe dir nou fer zefor pou ki? Li pe demann nou, li pe montre nou fer enn zefor pou axirat. Sa zefor pou axirat la, kot pou fer sa? Kan inn rant dan axirat, ki dir, "Ma, aster mo pou fer zefor pou axirat." Sa zefor pou axirat la bizin fer lor sa dounia la. Isi mem ki bizin fer sa. Isi mem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou la. Isi mem ki li pe dir ninport kisannla dezir axirat, kisannla ki pa dezir axirat. Me selman se enn dezir avek konviksion sa. Se pa enn dezir ki ou dire, mo zis dir koumsa, wi, mo anvi rant dan, mo anvi al gagn bon plas dan axirat. Mo dezir gagn bon plas, zis koumsa, parski dimoun inn dir mwa koumsa, mo bizin rant dan axirat. Me selman deryer la, mo ena zis dezir, li pa swivi par zefor. La, li enn problem. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ninport kisannla ki dezir axirat, me li pa krwaz lebra, li pa asize apre, li pa fer zefor. Wa sa'a laha sa'yaha, e dan so zefor, li fer zefor pou axirat. Pa nonpli, li dir wi, li anvi gagn bon plas dan axirat, me selman zefor ki li fer, li kontredir zefor ki amenn dan axirat. Eski li dezir axirat lerla? Non. Savedir deryer sa wish la, deryer sa dezir la, bizin ena zefor. E sa zefor la, li bizin enn zefor pou axirat mem. Wa huwa mu'minun, e li ena iman. Get plas iman dan aksion. Allah subhanahu wa ta'ala dir, selwi ki dezir axirat, li dir li fer so zefor, me li met ladan, wa huwa mu'minun, me selman li ena iman. Parski iman, se samem, si nou resi vey, survey nou iman, se samem ki pou fer nou fer zefor. Kan eski enn dimoun li diminie dan ibadat? Kan so iman diminie. Ena zour dimoun la, sa mizilman la, kan li koze, li dir bann parol ki ou etone, me ki pe fer li koze? Dan sa moman la, so iman inn monte. Ena zour li fer sertenn aksion, letan ou gete, ou dir sa dimoun mem ki kapav fer sa kalite aksion, lemal la, la ki'nn arive, so iman bese. Kan iman bese, li rant dan lepese, limem li pa pe pran sa kont. Lakoz Allah inn met li. Wa huwa mu'min, e enn ki ena iman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki li montre nou. Kan kikenn li pe fer enn lemal, li komet zina, ki pe arive la? So iman inn bese. Parski si sa iman la, li nivo ki bizin ete, li pa pou al fer lepese. Ena zour, nou anvi, nou dir koumsa, e zordi mo pa pou fer fajar zordi, pa pou leve. Mo lev tar, mo ranplas li. Me letan mo al mazine, non, enn lot Allah sa, bizin fer dan ler. Ki pe pous mwa pou rezonn koumsa la, mo iman. Tank sa iman la prezan, nou pou leve, nou pou vini. Savedir sa iman la ki pou ed nou pou fer zefor pou axirat. Sa iman la ki toultan nou bizin survey li. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, bann ki ena iman, Allah subhanahu wa ta'ala gid zot par zot iman. Yahdihim rabbuhum bi imanihim. Selwi ki dezir axirat e li fer zefor pou axirat e enn ki ena iman, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Pena okenn zefor ki nou pou fer ki Allah subhanahu wa ta'ala demin li pa pou rekonpans nou. Fa ulaika, sa bann la, kana sa'yuhum, sakrifis ki li pe fer, li pa pe mank so swalat. Sakrifis ki li pe fer, li pe dapre so kapasite, li pa pou vinn anz, me li pe fer zefor pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Tann bien, zefor. Sa mem enn kiksoz inportan sa. Parski tou kiksoz nou rekonet bizin fer zefor. Me selman kan il sazi pou vinn ver Allah subhanahu wa ta'ala, la nou pa panse ki la si nou bizin fer zefor. Sa bann zefor ki pe fer la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn rekonpans, Allah ki pe donn sa garanti la. Lerla mem ki nou pou gagn lantre dan paradi avek fasilite. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ki li dir? Li dir, al-kayyis, get enn ki intelizan, enn malin. Man dana nafsahu, selwi ki, la nou pou kone la, la nou konpran. Ki kiksoz ki anpes nou fer zefor? من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Enn intelizan, se selwi ki kontrol so nafs e li fer bann aksion pou apre lamor. Sa enn intelizan. Li pa'nn get zis pou sa dounia la. Li pa'nn get zis kan li pe viv lor later. Me li pe gete kan li pou rant anba later, kan li'nn fini mor, apre so lamor, ki pou arive. Li pran prekosion, li fer bann aksion lerla pou apre lamor. Me selman, ki manier li pou realiz sa? من دان نفسه, bizin ena kontrol nafs. Bizin ena kontrol lor sa nafs la. Zefor, enn zefor pozitif. والعاجز, enn inkapab. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam limem ki pe dir nou sa. والعاجز, enn inkapab sa. Enn kikenn ki feb. Kisannla? من أتبع نفسه هواها. Selwi ki les so nafs swiv so pasion. وتمنى على الله. Li'nn zis gard enn lespwar, li. Li'nn gard enn lespwar. Konbien parmi nou, nou arive dir, "E, mo pa pe fer namaz la, be Allah pou pardonn mwa." Nou rekonet nou pe viv dan dezobeisans, me nou dir, "Allah pou pardonn mwa." Kan nou rekonet nou pe viv dan dezobeisans la, ki pe fer nou viv dan sa dezobeisans la? Se nou pa pe kontrol nou nafs enn, e nou pe les nou nafs swiv nou pasion. Sa, enn kiksoz ki nou trouv li sa. Si nou arive mank enn swalat, ki anpes nou, ki priv nou pou sa, pou fer sa swalat la, la? Se nou pasion. Non, mo ena pou al zwe foutbol sa ler la. Non, mo ena pou asiz divan mo lekran pou get mo seri sa ler la. Ki mo pe fer la? Mo pe swiv mo pasion. Me selman ki mo dir, "E, Allah pardone li. Demin mo fer tawba, Allah pou pardonn mwa." Mo dir, nou'nn fini gagn garanti sa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala, li Raoufur Rahim, li pardone, nou, mo dir, nou'nn gagn garanti, mo kapav komet lepese, Allah pou pardonn mwa. يغفر لمن يشاء. Li, li pardonn selwi ki li oule, e li pini selwi ki li oule, dan so diskresion sa. Eski mwa, mo'nn gagn enn estanp kot Allah? Fer pese twa, mo pou pardonn twa. Okontrer, kan nou get ayat Koran, ki nou pe trouve? Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, fer zefor pou axirat, hein. من أراد الآخرة, e li pe montre nou, وسعى لها سعيها وهو مؤمن, servi nou iman, sa bann la pou gagn zot rekonpans. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ki pe montre nou, kontrol nou nafs, afin ki nou vinn parmi bann intelizan. Ou kone kot sa lintelizans la, kot nou pou trouv li? Kan nou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, nou ena pou al rann kont. Lerla nou pou dir, wi, nou'nn swiv Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn kontrol nou nafs, get nou rezilta zordi. Par kont, si nou ti parmi bann inkapab, ki pou arive? Nou'nn les nou nafs swiv nou, nou'nn les nou nafs swiv nou pasion. Ki finn arive? Li'nn priv nou. Li'nn priv nou de boukou aksion. Mem selwi ki pou gagn paradi pou ena regre. Mem selwi ki rant dan paradi demin, li pou ena regre. Ki regre li pou ena? Li pa'nn reysi fer plis. Si li ti fer plis, li ti pou gagn pli bon plas. Zefor. Seki Allah subhanahu wa ta'ala demann nou, fer zefor. E ki kalite zefor? Nou bizin gete ki kalite zefor nou pe fer dan 24 er tan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn akord nou. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou parmi bann ki dezir axirat. Me pa zis dezir, me nou fer zefor pou axirat, akonpagne avek nou iman. Insha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pou rekonpans nou demin pou zefor ki nou'nn fer. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.